hon the meme royal tiger ke pangreng achainong John Thomaphan kachune DAP Kungri Waterfall Development Committee tumpen waterfall kita matwar sen gravel kethok Bamonpo College students ahin pen chapatir piponsi teachers day rani aliralon pen talon ponlo Akas Hyundai birla dipolong penang ni tumaphan offer mati birta kemi nang kewan pido. Nang li offer kilong ponji laki extra venue news pen kedang lok ki ongtunga gari. Anparta Akas Hyundai ningkaning ko ke chok ningkarong pen scratch and win offer sitami kapathu pado ponji. Bangso offer along nang li kilong ponji news extra I-20 venue lapen akaprek agari. La siklar dagalam thekelong ji aphan humri ignon Akas Hyundai birla dipolo lapen kachini pa meji aphan la screen along ke paklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon Kardong pinyada birta long penili sangpi marvelous rong parpi nonarju ikta birta angton pen Lakhain ko rasi Borjan constituency angkang Central Range manja KarbiAnglong East Division ke parlo rong plimplam monsing terona rong amikar bidia sing timung ahe machainong api John Thom honthe meme Royal Tiger pen kachone pon mate ke pathi dekang tong sekot pen forest sai kamatumta adimalong an palidamsi kedo anasai chepari dengdam Bidia sing timung pen ang kapachini pon ke kedamtang ni phai phorni hidia pa ma jolong chainong koklo lapena jobang che endam thuthedet pen la so jo ma jonia chainong aphan ke ko kadima long amatsi korboblo lapene jon apia chainong aphan ke mitar pharu troxi ajakan pondetsi bidam koklo ako puthot kedamtang ni phai trok anarlo forest department atum lilia prangjong labangso royal tiger bang ke pachita nga chainong aphan che pon thudetlo puta nang than pachini dun Kedamtang surihini rangko rahini ningkan sitame rong plimplam kramsa rong alongta Jonia chai nong ke phang pondelo lasi hadak ahabar ke towar pi kedam kebang hawar kachuen rong ki jui ke do ke thak sungkrunglo lasi lahaya puthak forest department atum kelang chari ponjia phan chuning ripon lapen chai nong ki thi kanahok thetan lo potsi akirap tame nang pinangji pusi ke hang pedo ponthu Central Range manja KarbiAnglong East Division in charge ACF Monsing Tiso pentame lamre hing pen ang kapachini ponke WWF experts atum pen akeng bot kidit kiphuk ke korlapen anung anat pen ki chulahaya out pen langponsi Royal Tiger tahai pusi ningje pon lapenon prabjin pen Kaziranga pen WWF team atum pen wangsi adim kahumri dam lapen lahai kepang thega sai dengpon thuji puta pachini pon lapen hadak habar arara tumta kedu kedam cherok tok kedu ji aphantame ACF tiso sang hopen chuning ri pido ponthu jadi ini ke ladak ini long me thande podak monsing teron rong sinili kedu dun nang kan ke hini dolo ladak si chainong chupang reng nun lo angke tuya jo mane ni ada prang school smart thonun dia prang bang ladak chainong ki koklo mane ni tum me rong men tap chilu chiti bok chat man tidak bang ke la si puta hedi masih pada bang ki kok de kang long ke school adapt thonun lo thonun det pen aphi ni li hajira chidam rong lo amang ke hajira chidam pen aju bang ang chi enun ede lo masih tuya aju bang ke bongkroi lo ne mati tiki lo ne latung wang masih John Thom nang pati lo la si non ma ke ni lita school smart aphan ke ni lital hoisi chokha tame non bang ke la John Thom tame nang pati pilawa mat ini bang duk ulo bongkrui bo ba thil son pine ang thek son mene ni bang ke bongkrui ma tiki bani chi ni ta abot bang e do ang tum ta theklong ji hela dak abot hipik do da si abot ateng pun pen ni tum ma tha teng de tiki jibon apule he si John Thom lo na pati chon ma de pine la son hadak John ni bang ke dak pati dikang lo la pen I John mang dak habita ju anang wan pidele si to da ni tum la rong so ka do wi chelang pen si nang chiri lo he bongkrui pine son kichu pon son dolama kichu bangke la I John bangke api na thu an bang chuang lo api an kichu der lo chai nong mangga pi ma lo ne chai nong api sai de asu chi kun sai de lo Dilai pen Bijay Rongpi KarbiAnglong live
Lakha ingkoi ratrok duar bagore MSC constituency kaparlo lokho timung singnar arong arai along diapi kungri waterfall development committee atumpen langsun kedam atowar sen gravel kethogasai kedengpo labangso waterfall aprangke lokho langso alangsun pusi amen irpondo sitame non ke puthot mandira longpen si amen kachelong pon thu lake diapi kungri waterfall pusi amen irpondo lapen ke diapi kungri waterfall development committee pusi committee atumta amen irponlo labangso waterfall along ni thom an sai claim ponsi patumia bangke kedam kebang atowar si sen gravel ke thogasai kedengpon lapen labangso along nangka cherabdun lake sen moholder anando teronsi jcb abangke ningkeme pen akejoy pensi arnisia pharman nang cherabdun lo lapen ke labangso along deitor police station osi rafsan ahmed sitame diesel ajangthu lin phokep an nang chirabdun lapen tractors humni nang kirabdun lake bormon lapen mintu lokhojan asor si tractors ke nang ka chirabdun lasilabang so waterfall non ke diapi kungri waterfall pusiamen pache thang ponver polapen signboard mate tarpang thekalongta diapi kungri waterfall development committee pusi tokpon pusi waterfall development committee atumpenta pathik pon tanglo pusi pangdakpon nilitum sai ke pang cheng ke lage pini gali lo pini pen ni thom an pleng elo aprang ke jula dak lokholang so water for spot mate adim long si nilitum claim lo la pen pini bang ke ladak toar muni ke dam ke bang ka chilenga toar si nilitum sai claim lo la gcb pen la pen tractor humni gcb ihum pen si nilitum sengewer ke thok la si pinang ana sai bang ke chunlu pusong sinil tum che theklong lo la towar pi muni ke dam ke bang towar pinan ajak kiding 1 kilometer awelang lan ke 3 kilometer ni ajak nil tum claim lo to dapen hat baji pen nil tum non claim lo la si pinang an asai bang ke nil tum chun lo la peladak lokho langso aprang lokho langso water for pusi nil tum kiir poi phisa min non bang ke oladak mondir pen la puson amen nang la nang polo dia pi kungri waterfall pusinil tum dang non puthot ir tholo la sinonil tum ja semet ke hadak langsun apatha apha lam sinil tum pinil dak baga na jo sitam menil tum ali bonai nang ko lo yo pini an pen ni lo sitan ni thom ke hala ke hadak aja kar lo si la ali an thu kimang lo kan pini an pen ni lo si la bangso adim nila jo niki lekbook lekbol antan lintum senkreber pc non pini anke chilang memu chalo la po api anke harong anke he non la pukdam jibang dola sidamin jo non abotor ta asao eri ki compare jok homai ki compare jok nitum non apobang inton kok bo pini bang ke mo arni ka prepesi ako aplay thopo sonsi nitum ratpen singwai da news report KarbiAnglong live Ningkan Pharu Krisir Kebra, Tro Kebra Hini, Chitini Pai Porni, Dr. Sarvapalli Radhakrishnan, Alangli President of India Chimandera Phi, Alangli Nut Kethek Sera Bangpua Joini, Students at Tumpen, Chipatir Piponsi, Alangli Amen Pen, Mate, Mahang Kethegarni, Pachadon Dunsi, Teachers Derani, Talon Bom, Bang Igbomlo. Lasinon Puta, Bharara Dedalong, 5th September, Mate, Chitini Pai Po, Nanglilu, Pulote, Teachers Derani, Talon Pon Iglo. Lason taksi KarbiAnglong district arlo kedo school college university do ansitami teachers day arani talon pon iglo lapen lason taksi bamonpo college ahin pen sitami students botia tumpen chirung cherek kiri karlar chepaduk ponsi teachers day arani talon pon ahut teachers atuma phan aman peng chipi pon lapen college cultural function pen danglok aliralon pen ingsamjin pen talon pon iglo News report Bikram Teron KarbiAnglong live Nilip constituency ke parlo war prok hanse rongami karmate non ke dobom Nilip block area nongnam ka chithangklong chukehla PWD road division mate upper division assistant officer Mohon hanse alang lipan ha bihega ko alang lipan lo ke thanwek athan banga phan chitini phai phorni adapor phai troxi ra chitima por chukehla Bangso tiswa rongami karmate headmaster retired Mohiram ronghang alanglia hem andam si isi thanbang amana peng kipidam pen kachitongda Peer
พุทธแท็กอิลิมูเนตตุมเอเมกเป็นเกเทกลองอาร์นัมเกอีพีเอโปละเป็นทันบังตุมเฮนโลไกเกดาละตุมาพันอามานาเป็นกจิปีเทกตุมเฮนโลเทดุงเฮร์จุเมเกลองลาสนซีโมฮอนฮันเซลังลีโลเกจาร์ลีเจงเกเกดามตัง1975ปันิกันซีสาริฮุตีวาร์ปรอกเอลปีสกุลลองซีอิงเดงอีซีโลจาร์ลีดุนเจงโลฮาลาโซหุทันบังเกเฮดมาสเตอร์รีไทร์มุฮิรามรองฮังอลังลีเฮนโลอาพิจุกิฮอลาไฮสคูลลองเกบัสัดลังเจปออนดุนซีพุทธเกดามตัง1992 aning kan Dipu Government College Longpen Higher Secondary chepa undun lo aphi 1994 aning kan malompen chukihola PWD Department along LDA avoreng claim dun pangcheng lo puthot alang li sai ke claim ke mela pen ka chepa duk ajoine alang li phan pining surihini ra engkoi rapli aning kan alang li phan akang tui angdeng chukihola PWD Department along mate UDA arpu ke the pekpon thlo alang li nilip constituency along inut athik tut Cingki mesen lapen kiduk ke boya phan kachirap dun ver inut abang phulo lan chot kalisi sarihuti war prok mithanga hemta matri ghar mate ronga sora phan kangjin sopen se kachilanga hem ake joy pen tipidet abang phulo alangli ha bihek akko alangli phan lo ke thanbek athan banga phan a hem along an paledam si amana pen ke the pen tipidam si chatongda kedam tang chitini phai phor ni ke Det pia dang along ta Teachers Day mate lo than bang arani pusi hok pono lo than bang atuma phan school along college along lapen ahem along ta aliralon ke do pen than bang arani ke me talon dun rintilo PWD Department Officer Mohon Hanse alang li phan lo ke than bek athan bang aphan amana peng kachipi lapen kachetong dam ning karong ning kang sam pen lasona jaimek peman pon alang li pen kipu ke than bang aphan na hok le chetong lok pusita ili kai ke ta amana peng ke chipi thek nangji lapena hut pen jong si than bang aphan to waralong le chetong lok pusita cycle le vek bom pusita suntuk si amana peng chipi nangji la son jong si mithang apia po phan na pen mithang athan bang aphan kai kita amana peng chipi thek lu pulute latum pen ili ahir jumit hidung ili longji pusi officer Mohon Hanse pherang kya thengnu thanpon 1973 นี่กันJanuari แล้วเป็นการเก็บสถิติอันดูแลอาดับเป็นเทรนด์พาร์ทช่างเสียก็ดักขันที่หลังตัว LP สกูรูบังดักเป็นทุกทางเดินเป็นอันนั้นกันรีทายได้เลยอันก็เราทอดได้ Kurita betalo pension talong leyang ahot ke la pho chapanik de bom sa aphe 2008 ane kan se ne pension dong lo no nan pension cho bom no kam na hok tak lek lek lo ki che than pon la tenga bangke aprang si nge war prok school long si ke klem na pena p2c santilang so school long si adang li ki claim thu la pen santilang so school long an se lang li retirement ki en lo pen lang li dollar banga ko non ni li si ki claim thu lo la pen la pu han se sar lang li bangke aprang ni li po war prok a school long ki than on hot se lang li li po long si lo ki charli dun pu se lang li che than pon lo la pen ni li post tam ni nang than lo la pen ni li po long ki charli dun atum ke do ik pik ji alang li chot la pu ka li sitame nili ka thek longa bangke nili po phan mane Teachers Day ani kiche bang alang li pini chot kali ke dam tanga ni kan stambe bang bo anda ke bang alam thei lo ni school ki charli change la sot ke piloma kosreni busipu nili asami si charli ra frogolong kosreni charli dun cheng la so long si charli lo asi pinana por dan nili chiwangi han matha sita nili hem siksa keso ini kedo ko jong wang thek si pining bangge asap so war sai dum sini li chiwang hangan jata wa pi modesta alang bangge retired tangda ningkan ket ne social bon Chuki hola pension jit kro la pen koila mati pen Samsung ti KarbiAnglong live Tande pini adha ba berta bangke la ponsi kang tonik lo to mithak me kardom